the small crack. Koa was a young architect. He had just won a bid to design his first beachfront resort. It was a big project, a chance to make a name for himself. One day, while checking the foundation plan, he noticed a small error in the numbers. Just a few values didn't match up. The structural engineer reassured him. It's within the safe margin. No worries, Koa hesitated. He knew fixing it would delay the project by at least a week. He sighed, then nodded. It's just a small issue. We're on a tight deadline anyway. Months later, the resort opened in a grand ceremony. Rooms were fully booked. The press called Koa a promising young talent. The investor promised him even bigger projects. That night, Koa stood quietly by the sea, feeling proud under the glowing lights. But just 2 months later, a storm came. After heavy rains, part of the main hall sank and cracked. A section of the ceiling collapsed. Luckily, no one died, but some guests were injured. The inspection found the cause, a calculation mistake in the foundation. Right where Koa had spotted the issue, the tiny detail under harsh weather and heavy loads became a fatal flaw. Public opinion turned against him. The investor shifted all the blame. The media launched fierce criticism. Koa's name disappeared from major projects. His license wasn't revoked, but no one dared to hire him again from the peak of success. He fell straight into silence and isolation. Koa had no excuses and no defense. He packed his bags and returned to his hometown. He knew, deep down, that he was at fault. What hurt the most was the fact that he knew the truth, and still chose to ignore it. After losing his job, Koa lost his sense of direction. The man who once stood proud in big events now lay in bed all day, not wanting to leave the house. Every step outside felt heavy. Every glance from others felt like judgment, even if no one said a word. He assumed people looked down on him and pulled away from everyone. At home, his wife and child still treated him normally, or at least tried to, but he knew he was changing. He became short-tempered. Even the smallest things made him snap. A simple question from his child could make him yell. Sometimes when his child asked, "Dad, are you sad?" he snapped, "Just eat your dinner. Why do you ask so many questions?" He knew he wasn't doing well, but there was this feeling like something stuck in his throat, like a stone lodged there, heavy, tight. He wanted to speak, but couldn't. He once tried to open up to his wife, but before he could finish, she shook her head. If you keep thinking so negatively, how can things ever get better? Since then, he stayed quiet. Day after day, he drank. Not much, but enough to stay blurry. Enough to stop thinking. Enough to shelf away old memories. One rainy night, he drank a little too much. Dinner was over. He sat alone, slumped at the table, his eyes blurred. Then, something cold touched his cheek. A drop of water, then another. He frowned, looked up at the ceiling, a small leak. Drops of rain falling steadily. The tablecloth below was soaked right above where he sat. He remembered that just a few days prior, his wife had said, "The ceiling above the dining table is cracked. You should patch it before it rains." He had ignored her, thinking to himself,
It's such a tiny spot, no big deal. But now the tablecloth was wet. That small crack, drip by drip, had soaked an entire corner of the table. He looked at the ceiling where the water was dripping, and suddenly something clicked. A small crack that seemed harmless, but over the years, rain would seep in, weakening the mortar. The roof would slowly rot. The walls would turn damp and gray with mold. And he suddenly realized he was just like that house, being worn down day by what looked like a tiny crack. It didn't collapse all at once, but cracked bit by bit, from words he never dared to say, from apologies he never gave, from feelings he always kept inside, his confidence in himself fading over time. Just like the resort he once designed, where everything fell apart because of that small error he knew about but chose to ignore. He thought it was behind him, but it wasn't. It came back this time not in the concrete foundation, but in the roof over his head. And he understood, if I don't learn the lesson, life will bring it back in another form, still whispering the same line he used to say, "It's no big deal." He looked at the cloth, the leak, then at himself. A voice echoed in his mind, maybe, "I'm leaking too." Not loudly, but quietly. So quietly, not even I noticed. The next day, sober, he went to buy cement and patch the ceiling. His wife saw him. She said nothing. She simply took a clean tablecloth and replaced the wet one. Koa happened to see her smile gentle, like winter sunlight. That night, he didn't drink. He sat with his child, helping with homework. They didn't talk much, but inside, he felt still. From that day forward, he started attending to the little things, wiping dusty shelves, washing his own cup, and offering an apology after raising his voice. Not because he believed himself to be inherently better, but because he understood a fundamental truth. If you neglect the small drips, they will gradually erode the entire roof. And sometimes, they can even erode a man. After the biggest fall of his life, he was no longer the same. He didn't collapse, but he wasn't loud anymore. He became calm and quiet like a lake after a heavy storm. In that stillness, he looked back. He saw his wife might not know how to comfort, not good with soft words, but she never left. She still cooked, washed his old shirt, replaced the wet cloth without a word, never blamed, never abandoned. Then he understood. Money and fame will come when you're strong enough to carry them, but there are things once lost nothing can ever buy them back, like the quiet woman who stood by his side, like the way his child calls out "Dad" without conditions. He chose to start again for a simple reason, like a house that doesn't need to be grand, but merely one where no drop of water leaks in to chill the family. And so he began anew, one small thing at a time, one step at a time, with more kindness and steadiness than before. One morning, he sat on his porch, sipping a warm cup of tea in the yard. His wife watered the plants. His child laughed like sunshine. He smiled without thinking. A small crack isn't scary. What's scary is knowing it's leaking. And leaving it that way, life doesn't collapse from a single blow, but from the silent cracks we ignore, day after day.
Vết nứt nhỏ. Khoa là một kiến trúc sư trẻ, vừa trúng thầu thiết kế khu resort ven biển đầu tiên trong sự nghiệp. Dự án này không chỉ lớn, mà còn là cơ hội giúp anh bước lên hàng ngũ những kiến trúc sư tên tuổi. Cho đến một ngày, anh phát hiện một lỗi nhỏ trong phần móng, chỉ là vài con số không khớp. Người kỹ sư trấn an, không sao đâu, nằm trong giới hạn an toàn. Khoa chần chừ, anh biết nếu yêu cầu điều chỉnh lại, tiến độ sẽ chậm ít nhất 1 tuần. Anh thở dài, tặc lưỡi cho qua. Việc nhỏ thôi, mình đang gấp tiến độ mà. Nhiều tháng sau, khu resort khai trương hoành tráng. Khách đặt kín phòng, báo chí gọi Khoa là tài năng trẻ triển vọng. Chủ đầu tư hứa đưa anh đi dự thêm các dự án cao cấp hơn. Đêm khai trương, Khoa đứng lặng một mình bên biển. Trong ánh sáng rực rỡ, lòng anh lâng lâng tự hào. Nhưng rồi chỉ 2 tháng sau, bão đến. Sau cơn mưa lớn đầu mùa, một góc sảnh chính bị lún và nứt mạnh. Một phần trần sập xuống. May mắn không ai thiệt mạng, nhưng có vài khách bị thương nhẹ. Kết quả kiểm định cho thấy nguyên nhân đến từ sai số ban đầu trong tính toán móng, đúng vị trí Khoa từng phát hiện. Chi tiết nhỏ ấy trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt đã trở thành điểm yếu chí mạng. Dư luận dậy sóng, chủ đầu tư chối bỏ trách nhiệm, báo chí chỉ trích. Tên Khoa biến mất khỏi các dự án lớn. Anh không bị rút bằng, nhưng cũng không còn chỗ đứng. Từ đỉnh cao, anh rơi thẳng xuống vực, lặng lẽ và đơn độc. Không giải thích, không thanh minh, chỉ âm thầm thu dọn hành lý, rút về quê. Vì Khoa biết rõ mình đã sai. Và điều khiến anh đau nhất là biết mà vẫn làm. Từ ngày công việc đổ bể, anh dần mất phương hướng. Người từng được mời dự sự kiện, lên báo, đứng giữa hội trường vỗ tay, giờ nằm dài trong nhà, không muốn ra khỏi cửa. Từng bước đi ra ngoài như nặng hơn. Từng ánh mắt bạn bè trở nên khó chịu dù chẳng ai nói gì. Anh mặc định mọi người khinh thường mình, nên tự rút vào im lặng. Trong nhà, vợ con vẫn đối xử với anh bình thường, hoặc cố gắng như thế. Nhưng anh biết mình đang đổi khác. Anh hay cáu. Chuyện nhỏ xíu cũng khiến anh nổi giận. Một tiếng hỏi thăm cũng làm anh phát bực. Có khi con hỏi ba ơi, ba buồn à? Mà anh quát. Ăn cơm đi. Hỏi gì lắm thế? Anh biết mình đang tệ. Nhưng cái cảm giác có gì đó mắc kẹt trong cổ, muốn nói mà không nói ra được, như viên đá chặn ngay cổ họng, nghẹn nghẹn. Anh từng thử mở lòng, kể cho vợ nghe. Chưa kịp hết câu, vợ đã lắc đầu. Cứ suy nghĩ tiêu cực thế thì sao khá lên được. Từ đó, anh thôi nói. Ngày qua ngày, anh uống rượu. Không nhiều nhưng đủ để mơ hồ, đủ để không nghĩ thêm nữa, đủ để gác tạm ký ức cũ lên kệ. Một đêm mưa lớn, anh uống hơi quá. Bàn ăn đã dọn, chỉ còn anh ngồi đó. Người nghiêng, đầu gục xuống, mắt lờ đờ. Chợt, có cái gì đó mát lạnh rơi trên má. Một giọt nước, rồi thêm một giọt nữa. Anh nhíu mày, ngước nhìn lên trần nhà. Một lỗ thùng nhỏ, nước đang nhỏ xuống từng giọt đều đặn. Chiếc khăn trải bàn dưới đó ướt sũng. Chỗ đó, ngay trên đầu anh. Anh ngồi dậy, nhớ lại mấy hôm trước vợ đã nhắc anh. Anh ơi, cái trần chỗ bàn ăn bị nứt rồi đấy, vá lại đi anh, không mưa là dột. Anh lờ đi. Nghĩ bụng, chỗ bé xíu ấy mà lo gì. Nhưng bây giờ tấm thấm nước một chỗ nhỏ mà ngày này qua ngày khác. Từng giọt, nó ướt cả một mảng lớn. Anh nhìn vào trần nhà chỗ nước đang nhỏ chợt ngộ ra điều gì đó. Một khe hở tưởng chừng vô hại. Nhưng theo năm tháng, nước mưa sẽ len lỏi, thấm ướt rạn vữa. Cả mái nhà sẽ dần mục nát, tường nhà sẽ ngấm ẩm mốc xám. Và anh bỗng nhận ra mình cũng như ngôi nhà ấy. Từng ngày đã bị bào mòn từ một vết rạn tường nhỏ bé. Không sụp đổ một lúc, mà rạn nứt, từng chút một. Từ một câu nói chưa dám nói, một lời xin lỗi chưa một lần gửi. Một cảm xúc mãi bị kìm nén, niềm tin vào bản thân đang phai dần theo thời gian. Giống hệt cái resort anh từng thiết kế, nơi từng đổ sập chỉ vì một sai số nhỏ anh đã biết, nhưng lơ đi. Anh tưởng chuyện đó đã qua, nhưng không. Nó quay lại, nhưng lần này không ở móng bê tông mà ngay mái nhà anh đang sống. Và anh hiểu ra, nếu bài học chưa được rút ra, cuộc đời sẽ mang nó trở lại dưới một hình thức khác. Vẫn là cái cách anh từng nói, chuyện nhỏ thôi mà. Anh nhìn cái khăn, nhìn lỗ dột, rồi nhìn chính mình. Một tiếng vang lên trong đầu. Có khi mình cũng đang bị dò dỉ như thế này. Không ầm ầm, nhưng âm thầm. Không ai thấy, kể cả chính mình. Hôm sau, khi tỉnh rượu, anh đi ra tiệm, mua xi măng chét lại trần nhà. Vợ nhìn thấy, không nói gì, chỉ lấy cái khăn mới trải lại bàn. Anh tình cờ nhìn thấy đôi môi cô ấy đang mỉm cười, giống như tia nắng ấm đầu đông.
Tối đó anh không uống rượu, ngồi cùng con học bài, chẳng nói gì nhiều, nhưng lòng yên lặng. Từ đó anh bắt đầu làm những việc nhỏ, lau lại cái kệ bám bụi, rửa cái ly thay vì để đó, mở lời xin lỗi con sau một lần quát quá tay. Không phải vì anh đã ổn, mà vì anh biết những giọt nhỏ nếu không vá lại, sẽ âm thầm làm mục cả mái nhà. Và có khi làm mục cả một người đàn ông. Sau cú vấp lớn nhất đời mình, anh không còn là người cũ. Anh không gục ngã, nhưng cũng chẳng còn sôi nổi. Thay vào đó là sự điềm tĩnh, trầm lặng, như mặt hồ sau một trận mưa to. Trong khoảng lặng ấy, anh bắt đầu nhìn lại và nhận ra vợ anh có thể không biết cách xoa dịu, không giỏi nói lời ủi an, không giỏi nói lời dịu dàng, nhưng cô chưa từng quay lưng bỏ mặc anh. Cô nấu ăn như mọi ngày, giặt chiếc áo cũ anh quăng lên ghế, lấy cái khăn mới thay cho bàn ăn bị dột. Không một lời trách. Anh cũng bắt đầu lắng nghe con nói thay vì quát, và thấy ánh mắt con khi ngước nhìn anh vẫn luôn đầy tin tưởng. Rồi anh hiểu ra, tiền bạc và danh tiếng sẽ đến khi mình đủ bản lĩnh giữ nó. Còn có những điều, nếu để mất, thì không có gì mua lại được. Đó là người phụ nữ lặng lẽ bên mình, là tiếng con gọi, ba ơi không điều kiện. Là mái nhà không cần lớn, chỉ cần không có giọt nước nào rơi mà cả nhà phải lạnh. Và đó chính là động lực để anh bắt đầu lại, từng việc nhỏ, từng bước một, tử tế và vững chãi hơn xưa. Một vài năm sau, khi anh đã gây dựng lại được sự nghiệp, một buổi sáng anh ngồi bên hiên nhà, nhấp ngụm trà nóng. Ngoài sân, vợ anh đang tưới hoa, con anh cười giòn như nắng. Anh bất giác mỉm cười. Một cái lỗi nhỏ không đáng sợ. Đáng sợ là ta biết nó đang dột, mà cứ để vậy mãi. Cuộc sống đổ vỡ không phải vì một cú sập, mà vì những vết dạn âm thầm. Bị bỏ qua từng ngày,